Оралда Kia автоорталының жаңартылған дилер жұмысын бастады. Жаңа көлік салонының ашылу салтанатына атап өткен компанияның жергілікті өкілдері әлемге танымал брендті автокөліктің жаңашылдығын таныстырып, бас директор Григорий Белашқа дилерлік сертификат тапсырды. Салтанатты шарада қонақтарға компанияның жаңартылған логотипі мен Kia Seltos моделі таныстырылды. Кроссовер жүргізушінің командасына қарай қозғалады. Қандай жолмен жүрсеңіз де, оның рөлінде өзіңізді сенімді және қауіпсіз сезінесіз. Біз тұтынушыларымызға барлық жағдайды жасауға тырыстық. Компания құрастырған көліктер жыл өткен сайын сыртқы кейіпімен көңілден шығып жатса, сапасы да жоғары стандарттарға жауап береді. Автокөлік сатып аларда клиент қарапайым формаға жүгінеді. Оның бағасы қымбат болмау керек. Салоны кең, жүк салғышы ауқымды, көліктің ресурсы жоғары болған дұрыс. Егер трансмиссиясы автомат болса, модельдің мүмкіндігі арта түседі. Открытие дилерского центра. Бұл жаңашылдықты біз көп күттік. Жаңа модельдер көздің жауын алады. Көлік сатып алушыларға төменгі пайыз несиемен бөліп төлеу мүмкіндігі қарастырылған. Жаңа автосалонның мекен жайы Орал қаласы, Шолов көшесі 11-4.